Niyabethisa umoya. Hayi nina makhungakazi khathi siwana nyakineki. Kusifuza nangamakhala. Hayi hayi Jehova. Neki. Yini? Ngiphekani? Hayi ngeke enough is enough amakhukathu isikhathi siwalile kade uphila ngawo. Vele ngiphila ngayo. Coke is life. Hlukana nomphefumulo wami wena unyekele ngiphila impilo yami. Phuma kimi wena. Mngani mina nginakekele i-health yakho. Kucela ukuthi ungimamele tu. Like ngiyakucela kucela ukuthi uyekele ukuphuza amakhokha amaningi isikhathi siyi-one. Mina la sisi mina unelisiwe Ndlovu Mkhize nale nto le ibizwa yi-free will engiphiwe uNkulunkulu. Ngenza noma yini engiyifunayo. Ayinawe akakufela. Ha, awuyajwayela ke lapho. Ya, ayinawe akakufela. Manje uyamele ukuthi ngizela. Ayizona kodwa uhlala nomphefumulo wami. Ngane kumele uphuze amanzi. Ucela uphuze amanzi nje every time ayikubona uphethe ikhokhu. Kumele uphuze amanzi. Amanzi? Eh. Phuza amanzi. Phambene. Mina into engidinga impilo nami nayo. This is all I ever need in life. Ngiyakala ukungitshela ukuthi ngiphuze amanzi. Amanzi. Uzisengene nebhodlela. Yo ngeke ngigcine so broke. Imali yami. Imali yami ngizothenga noma yini engiyifuna ngeke ngizwe ngawo. Uziphuza nangomlomo. Hayi Leli. Samkelo. Imali yami lena. Imali yami. And as awunayo life insurance ubuphuza kanjani? Ungenaphi? Ungenaphi? Mnganeza amanzi ane-hydration azenza ukuthi ube hydrated unlike ikhokhu. Le coke i-hydration manje ikho ka-hydrate. Yabona ukuthi nawu dom. Mnganeza antu amnebele mambashana because baphuza amakhokhu angaka abafana nawe. Bashaya i-stroke, bashaya nama-heart attack, bathola nama-kidney stone ngenxa yekhokhu. Yazi mina ngoba uku-obsessed ngikho ucabanga ukuthi ungcono kunami. Ucabanga ukuthi ungcono. Angicabangi ukuthi ngingcono. Angisho kanjalo. Ngiyabona ucabanga ukuthi ungcono kunami ngoba nawe ukho obsessed ngekhokhu. Mina ngikutshela ukuthi ngeke udla ini ungaphuzi ini. Hlukana nami, please. Hlala kanjalo yethu uzobona ukuthi ufana nobani mina ngabo October. Ngeke ngikuvakashele futhi mina esibhedlela. Hlala kanjalo. Hamba vele tag. Ha.